I biak Pasian in ah hih lai-ah kamang tawh kibang le no teng mai ama hoihna gen thei ding ah in ah hun hoih hun nuam hong piak man ka ama tungah lungdam ko masa ing. A nihna hih lai-ah siate, upate, khangnote hih bangin ah hun limci hong piak man ah lungdam ing. Amen. Hun zang kha ding ka cih ciang, ka zak ciangin ah Sia Khai le kei tungah nang hong zang le lo ka cih leh aman phamawh kei, nang hong zang cih teitei ciang kei zong ut sim pian le lo kei ciangah okay, hi ziau le lai. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh i biak Pasian hoihna pen ngen ngen leng nuam hi. Amen. Amen. Khutbetna tawh Pasian pahtawi hawm ziahziah ding a, halleluiah. Amen. Tukik ziahziah ni le. Tuni in ah hih munah sermon zang ding ka kigin ciangin ah, bang thu tawh Pasian kiangah tha la khawm ding, bang tawh Pasian kiang zuan khawm thei ding ci-in ah ka kigin sa khat hong pai kai ve. Tua ka kigin ah khangno le sianthona cih tawh kigin ah, ahih hangin ah zan in ah siate khawng hong pai ngeingai in ah, zing ciang kikhawm ciangin ah pawlpi ahi thei teng kikhawm ding cih khawng ka zak ciangin ah kei zong, aw, tua le ka sermon tawm khat laih ning in ci-in ah nungzuihna tawh kisai pian le ka kiginsa tawm khat tawh kong hel khawm ding a, sermon ding i pai mai na ding na zong Sia Khai le ken hong ngen khin in ah, ko pen kong pai uh a kipan pen ei pawl thu bekbek kikumkum in ah kei bang nuamsa lua, paupau in ah khatvei pau thei nawn lo ve. Ka ci bang lingliang in ah ka khitui hong luang thei zel e. Bang hang hiam cih leh i pawlpi mite pen tawh kimu khawm kha ding, Jesu hoihna ngen khawm kha ding, ngai khawm kha ding, ka lungsim ah ka ngaihsut ciang pen lawp ci taka lawp e. Bang hang hiam cih leh i biak Pasian hoihna pen ngen ngen leng nuam mai vote naute. Amen. Amen. Tua bek tham lo in lai kong tun ciang den a kigensa mah mun ah siate om thei teng, zia khangno makai nau tawh in zong delh, sia tuanpu teng hong pai ngeingai in ah lamdang sa lua nitak lup ding a kikumkum tawh pan a, siate innkuan, siapipate innkuan in zong thupi tak ang bawl lailai ci a ko pen tuni bang kikum in ah ei pen naupang lo hiang lawmten kumpi khualzin mah mang bang sak ve bang kici liang kei ve ua. Tua teng khempeuh pen Jesu hoihna hang bek hi. Amen. Amen. Tuni in ah i sermon ding lamah lut to ni in ah Lai Siangtho simna lamah ang pai ning in ah Luke a lian 15 a neu 14 nang sim nuam ing, 25 na panin ah 27 na dong sim suk nuam ing. Mi tampi takin Jesu hong zui uh a, Jesu zong kihei-in amaute kiangah, kei kiangah a hong pai mite peuhmah in a nu le a pa, a zi le a ta, a sanggam numei le a sanggam pasalte le ama pumpi mahmah a nial ngam kei leh keima nungzui suak thei lo ding hi. Ama singlamteh mah pua tawmin ka nung hong zui lote keima nungzui hi thei lo hi. Amen. Amen. Tuni in ah Jesu nungzuihna ah i kisap penpen in ah i singlamteh puak kul hi. Amen. Amen. Tua singlamteh in bang a hiam ci in ah tuni in ah tua i kikukum nuam a, tua le a huh dingin ah Lai Siangtho simna Lungdamna Johan a lian 6. Lungdamna Johan a lian 6 a neu 66 panin ah, 63 panin ah, 66 panin ah 68 na dong sim suk nuam ing. Hih bangin a thugenna hangin a nung a zui a thungai mi tampi kilehkikin Jesu zui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, note zong na ciahkik nuam mai uh hiam a cih ciangin Simon Peter in, Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna ding thu na nei hi. Amen. Amen. Tuni-in ah i pumpi bek nuntakna hi lo a, i kha zong tawntung nuntakna tawntung a nei i biak Jesu hi. Amen. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen hih Lai Siangtho sung i etsuk ciangin ah bang kimu hiam cih leh, mi tampi takte in ah i Jesu in na lamdang sepnate zui nuam hi. Tua sungah pawlkhatte in ah Jesu na lamdang bawlnate, mittaw a damsaknate, misi a thawhsaknate, tua ciang a zui a mu nuam mi tampi tak na om hi. Tua bek tham lo in ah pawlkhat leuleu in ah khomun le ngasate balnen in ah na lamdang a bawlna a mu ciang le ahi a zui nuam ciang tampi takin na zui hi. Ahi hangin ah pawlkhat leuleu in ah lunggulhna tak tawh Jesu na zui hi. Zuih dan a tuamtuam nam li bangah na kikhensuk hi. Tuni-in ah Jesu bangci bangin ah zui na hi hiam? Amen. Lai Siangtho sung i et ciangin ah nungzuihna pen na thupi mahmah hi. Lai Siangtho i et ciangin ah nungzuihna pen 270 kim bang na ki-at mawk hi. Khristian cih pen thum vei khawng bek na ki-at hi. Tuni-in ah i Khristian hihna a thupi lo, a thupi hi masa lo a, nisim i nuntakna Jesu nung i zuihna a thupi masa hi mawk hi. Pawlkhat khatte in ah Jesu nungzui in ah amau utna ciang, amau nopsakna ciang bek tawh Jesu nung a zui om mawk hi. Tuni in ah nang koi ciangah Jesu nungzui na hiam? Ken koi ciangah Jesu nungzui ka hiam ci-in ah i kisittel mahmah kul ding hi. Bang hang hiam cih leh tuhun laitakin ah thungen siam tampi takten thungen in ah, dena Sia Khai la kingen, tua zong kong kiging a, mi tampi takte in ah amau deih dandan thu a ngen, amau i zaknop thu a ngen, a cial thuah thu dongtung den hi man. Tuhun laitakin ah nopsakna ziau ding, ol ziau taka vantung gam ngahna ding ziau tawh Jesu nung a zui mi tampi tak om hi. I Topa Jesu in Mate Lai Siangtho sungah bang ci? Vantung gam lutna ding kongkhak pen haksa hi. Mi tampi lut nuam in, ahi hangin ah mi tawmno bek lut ding hi ci hi. Tuni in ah tua tawmno lakah nang na pha hiam? Kei ka pha hiam? I kisittel ding lunggulh mahmah hi. Kei bang pen khat veivei ciangin ah thu ngaihsun zel in ah, Pasian hoihna khawng phat zel in ah, mawtaw tung khawngah om ta leng Pasian phatphat in ah, tua laitak in ah khat veivei bang ngaihsun kha ka hiam cih leh, Topa, ken hih bangin nang hong phatphat a, ahi hangin ah ni tawp ni ciangin na maipha kong muh ciangin ah, na nu e, na pa e, na sanggamte ci-in ah hong dong in ah na kim kei mawk leh ken bang ci ding Topa? Ka sanggamte a ding, ka nu, ka sanggam, ka u ka naute a ding, midang zong vei masa zo keng. Tuate a ding ngiat khat veivei ciangin ah kap ngaungau thei zel mawk ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Luka sung i et ciangin ah Jesu in ah mi khat in mual tungah tuu 100 cing hi ci. Ahi hangin ah tua zate lak panin ah khat mang hi manin ah a tuucing panin ah 99te nusia in ah khat na zong hi ci mawk hi. Mi khat in ah leitung buppi a ngah sangin ah, a neih sangin ah a kha nuntakna tan leh bang metna om hiam ci mawk hi. Tuni in ah i kha nuntakna ding thupi penpen mawk hi. Leitung ahi manin ah pilna, hauhna, sum le pai thupi mai hi. Ahi hang tua pilna hauhnate delhdelh in ah Jesu i delh kei kha hiam? Tuni in ah i nisim i nuntakna khangnote, kei mahmah zong pen veih citak ka veih om in ah, mi pawlkhat khangnote pen Pasian phat ziahziah, worship zong makai ziahziah, biakinn sung ciang a phat, a pualam tung le ut ut a gamta, a pualam ate khantoh dan a khangto, mi gamtat dan a gamta ziauziau mi tampi tak ki-om hi. Tuni in ah ei pawl khangnote a tua ci-in i biak Jesu in hong deih lo hi. Cihtakna tawh Jesu nung a zui dingte hi hang. Thuman thutak tawh Jesu nung a zui dingte hi hang. Kei bang pen ka pianthak pen sawt nai het lo, 2016 khawng bek a piangthak pan hi in ah, ka pianthak ma pan a pen zu dawn loh ding bel ka khentat hi. Ahi hangin ah kei pen zu dawn ngei khat ka hi ve. Ka tan 1 kum pek pan a kei zu a dawn thei khat ka hi ve. Zu hang nangawn lim a sa mahmah, namtui sa vauvau, ka tan 8 kum khawng a pen zu dawn zel. Zia Khai le ken hong thei mahmah ding. Kei kholhpihte pen Tedim ah mihau mahmah khawng in ah, kei bang pen mi khawng tawh a kinuai thei vatvat pawl in ah, mi bang tawh kinuai leng pen ka lungkim zah nuai khia kei leng kap tangial sam ka hi ve. Ahi hangin ah i biak Jesu tawh ka kimuh khak ciang, tua Jesu i hoihna taktak ka ngah khak ciangin ah, tua mi khawng tawh ka hih khak ciang a ka lungkim zah ka hih a lote ka kahnate i biak Pasian ka khitui hong laihsak in ah kha mangthang a ding hong luangsak ta mawk hi. Tuni in ah sanggamte, kha mangthang a ding in ah i khitui a luang hiam? Midangte zong ci ngam keng, i tate a ding, i nute a ding khitui a luang ngeungeu a Pasian maipha a zong ni. Topa in mimal khat i om ciat Topa hong pia ngiat ta hen. Hih nungzuihna i cih ciangin ah thupi cihtak a thupi hi. Ei deihna ciang bek a nungzui dingte hi lo hi hang. Jesu nung i zuihna thuman thutak tawh a zui ding a i biak Pasian hong teelte ahi hi. Nungzuite mahmah zong Jesu in a sap ciangin ah, Topa, ka nu le ka pa hong vuisak phot in, ahi tua dan pauhlap tampi nei. Jesu in ah tua bangte kei tawh kikhawl thei lo hi ci mawk hi. Tuni in ah ei deihna ziauziau Jesu nungzui zel. I kim ciang a ut den a siapa i ngen den a utna khat a khawl in ah i ut ut gamta kha ci dan i om kha hiam? Kei bang pen bawhlung zong uk in ah, bawhlung sui khawng zong pai thei zel. Lawmte beng in ah khual khawng ka sin uh ciang a kigim mahmah ciah ciah amau pen bia khawng dawn, zu khawng dawn in ah, kei bang pen en in ah a bia Heineken khawng, kei bang mawtaw hawl in ah amau pen zu dawn nuam ahih ciang ken dawn lo ka, en in ah, en in ah limtuak sa lua. Nam in ah namtui bang sa vauvau thei zel e. Pawlkhatte pen hampha ka sak mahmah, a pianthak khit uh ciangin ah zu ka kihih a cihte pen hampha sa mahmah ka hi ve. Kei bang tuni dong pen zu kih lo, namtui sa lai zen ka hi ve, a lamdang dan. Ahi hangin ah a piangthak khin khat i suksuk ding kilawm nawn lo ahi ve. Ei pawlten pen thu i ngen ciang a, sianthona i ngen ciang a, zu, khamtheih, guihtheih, za, tuate pen siangthona ngen man lua. Ahi hangin ah siangthona taktak in ah nisim i nuntakna Pasian deih danin i gamta hiam? Amen. Amen. Khangno khat ka hih manin ah leitung gualnopna, zu ne tawh ka kikholh ciang, teci khat kong pan pang nop a, tu laitak in ah ka biakinn uh ah a lead hong tum zel, a kisap leh drum zong tum zel, holu zong tum zel khat om in ah, ka lawmpa aw sau in, aman bel sia bang ci liang in ah, tua pa bangin lamdang sa mahmah kei, ko kum 7 bang kikhawl ta. Aman ci ahi ve. Mi tampi worship makai, music tum tawh kikhawl teng nang tawh kibang khat zong kei ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh ken amau tawh ka kikhawl hang numei tawh mawh theih nading zong kei tam tawm vei, tawm khat bang tuak ngei ka hi ve. Kuan man zong thei lo. Ahi hang mi nong thei lo, i biak Pasian mu hi ei. Ute naute, a zumhuai penpen na ding mun i tun ciang kuan man hong muh lo hang i Topa in hong mu hi ei, ute naute. Topa in hong thei hi. Topa in i lungsim thei hi. Amen. Jesu nung citaka zui ding te. Tua ka lawmpa in bang ci hiam cih leh, siang ci liangin ah, mi tampi worship makaite, worship sem kei, vantungmi bang kei, ahi hangin a pualam ah kikhawl leng zu ne, numei tawh utdan gamta tua dan tampi tak ngen e man. Ken bang ci hiam cih leh, ko pen ka zuih uh a thuman Jesu hi ken ci ka hi ve ama kiangah. Tua Jesu in ah mun khempeuh mu hi. Hong en hi. I gamtat hong thei hi. Ni khat ni ciangin ah sawltak Paul in a ngen, ahi hang ka uppa ka thei, amah mawn hoih cih mah bang, ni khat ni ciang tua i Topa hong pai kik ciangin ah kisuanna om het lo taka, lungdam taka amah a dawn dingte hi mawk hi ve, ute naute. Amen. Tua ding i Topa in khangnote mimal khat kim ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Bangzah ta nungzuihna thupi hiam cih leh, Daniel a lian 1 a neu 8na sungah Daniel te pen amau a gam uh panin ah, Khanaan gam panin ah Babylon ah saltang ding pai uh ciangin ah, Babylon gamah galkap zalian penpa amau a cingpa in ah zu nek ding, an lim nono, sa lim nono na pia ta hi. Bang hang hiam cih leh sa lim nono pia ding, zu lim nono pia ding, tua leh amau a mel hong hoih ding, a tha hong hoih ding, hong pil ding cih amau muhna hi. Ei hangin ah Daniel in ah bang ci hiam cih leh, tua a galkap mangpa kiangah, ka ne kei ding uh hi, bang hang hiam cih leh ci-in ah, aman ah, hihte ka ne kei ding uh, hong en in, ni 10 sung, tua sungin ah ka kilamdan kei leh ka ne pan ding uh hi. Ahi hangin hong en in ci-in ah amau cihtakna tawh Pasian nung na zui mawk hi. Amau gam panin a paikhia, kiman sal in tang, tua munah a ut ut gamta leh zong a mipihte kuaman thei kha kei inteh, ahi hangin amau a zuih uh Pasian in mu cih thei ahih manin ah, ut theihna mun, tua kumpite pahtak theihna mun, a tunna mun pan na dongin ah Pasian nung khauh takin na zui mawk hi, ute naute. Ka thangah mahmah pen amau Daniel te lawmta teng pen, Shadrach, Meshach, Abednego te pen amau a kumpite i min, a topate uh min, gualzawhna pasiante min, milim biate in ah pakta lua ahih manin ah amau Pasian min nangawn a tapsakte hi mawk ahi ve. Minthanna, gualzawhna, pahtawina tampi tak a ngah ding khangnote hi mah. Hua Babylon a saltanna hua, tuate i deihdan gamta leh thupi takah a kibawl dingte hi mah. Ahi hangin amau tua lungnopna, tua leitung minthanna, tua kumpite pahtawi ding, pahtakna dingte panin ah amau na kikem veve in ah Pasian nung mah citaktakin na zui mawk uh hi. Citaktakin hong zui uh ciang Daniel a lian 3na bang sim suk leng bang kimu hiam cih leh, citaktaka Pasian nung hong zui ciangin ah mei-am, meilipi sung khiat ding na mun na lung na tung mawk hi. Tua mun pan amau bang ci hiam cih leh, lungdamna tawh Topa na na sem veve in ah, hih munah hong kikhiat hangin ah ka Topa in hong hunkhia thei hi. A zenzen hong hunkhia kei zongin ah, khut tawh kibawl hih milimpi ka bia kei ding uh ci ngam mawk uh hi, ute naute. Tuni-in ah i paipaina koi mun tung, biakinn sung hi lo, i khan sung, i lum sung, i omna munah zong i Topa in hong mu hi, ute naute. Kei bang pen ka khangnote kiangah nunga gospel paina zong tawm khat kici bang ahi a, ken pen it lo mahmah ka hih ciangah, ei, amau pen ka cih ciangah i la deihdan khawng zong kibang lo e. Zawlla khawng zong sa thei ciang ken pen bang ci hiam cih leh, zawlla pen guallelh la hi ci ka hi ve. Kei zong zawlla sa ngei mah khat hi. Kei bang pen zawlla limlim pen 2011 pana ka phone pan hong lo ding, zong ngai lo ding, zong sa lo ding ka khentat ahih cianga, piangthak nai lo ahih hanga Pasian kiang hong tun lo cih pen thei lo mahmah ka hih cianga, hong tun lo ka hih cianga gupna tanna liang bel hi sam kei inah, tua in thanemsak thei cih thei ka hih manin ah ka khangnote kiang, khangno ka lawmte kiang bang ngen ka hiam cih leh, zawlla sa i khut khawng lam kei, i lam kei sangin ah Pasian phat leng i biak Pasian bangzah ta lungkim ding hiam ci ka hi ve. Bang hanga ci ka hiam cih leh, ka it luat man e, amau khat veng telkhial dekdek thei zel e. Tuni-in ah leitung gualnopna mun zong tung kha mah ni, ahi hang i biak Pasian mah mitsuan a, ama deihdan mah gamta a, i biak Pasian tawh a nungta ding i Topa in hong deih mite hi. Amen. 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 I Jesu nungzuihna pen thupi mahmah e, ute naute. Timote, Philippi a lian 4 a neu 4na sungah bang ci hiam cih leh, Philippi a lian 4 a neu 4na sungah, Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. Mi khempeuh tungah na dik un, Topa hong pai baih ta ding hi. Thu khat peuhpeuh ah lunghimawh lua kei unla, na kisap bangbang uh lungdamna tawh Pasian kiangah na ngen un. Mihingte in a theih zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khrist Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. Tu-in ah hih Lai Siangtho sung i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, sawltak Paul i at hi-in ah, amah pen hih munah haksatna tampi zong thuak hi-in, Pasian hanga 39 vei satnate zong tam vei, thum vei li vei bang na tuak hi-in, ahi hangin ah aman lungdam veve mawk hi. Jesu nungzuihna maw, ute naute, i Topa tel peuh leng maw, ama nungzuihna khat veve haksatna i thuak hangin maw, kilungdam zo veve hi. Kei bang pen tuni-in ah U Muan Lian zong tawmcik hong ngen in ah, hih mun lian a bel kong ngen lam thei lo, kei man teci panna kong neih nop khat ah, nidangin ah ka innkuan sung uah ka pa in hong nusiat khit ciangin ah haksatna nasia taka tuak kei ve ua. Tua laitakin ah haksatna nasia tuah lua mahmah kei ciang ka nu pen a lungsim linglawng den, patau den, ka pa lang nusia khin ta. Ka nau a neu pen nu bang pen kum 2 le lang kum 3 gual khawng hi panin ah, a tungate lah kei dan mahmah zong zu na dawn thei. Kitawng tawh a kilai tawh na om thei zel pen ka nu pen khanin depression na ngah mawk ahih cianga na buai den, lunggim lua hi mai. Kei tawh kiho, ka nu tawh ka kiho ciang pen ka nu pen lunggim hi den. Zangkong ah zato pai, hoih thei lo, Manli pai, hoih tuan lo. Tua pana khua ka ut nawn kei ci. Khua pana Tedim pai leuleu, Tedim a lalsak, Tedim pana nuamsa tuan lo. Thungente sam zel, thungente thu ngetsak hoih thei tuan lo. Tua pana zato zuan zel. Tua pana Tedim nuamsa lo ci, Kawl a paisuk leuleu, Kawl a nuamsa tuan lo. Tua pana lung pen kham ci ta, kham ta. Tua pana ka u in bang ci hiam cih leh, ka u in bang ci hiam cih leh, i nu pen hih zahta zato, Zangkong la pai, Manli la pai, a lunggimna, a lungkhamna bei thei lo, pasal deih hi mai in teng ci mawk e. Pasal deih hi ding hi, pasal a deih loh pen deihsak lel ni ci e. Hi lo hi, i nu pen lunggimna nei hi, thu ngetsak ni a ken ci e. Ka nu bang tawh pen kum 2 le lang sung sinsen e, ka nu a buai pen. Kiho ho, ka ho sim kei pen Pasian thu peuh tawh Lai Siangtho sim pen uk in a nuamsa in ah, Pasian thu bekbek tawh ka nu hanthawn thawn. Nu aw ci, tha pia pia, tha pia pia. Nisim khat veivei bang pen phone sum ka hona pen kal khat a za ta bang pen bei den mawk e. Ahi hanga ka nu pen kei tawh ka kiho sung bek pen a lungnuam mawk e. Ken Pasian thu tawh ahi hanga tua khit ciang lungnuam nawn lo zel in ah ka naute in bang ci mawk hiam cih leh, i nu maw zan a ihmu thei lo, tho themthum, bang cih ding. Zato la pai le nuamsa lo, a tawptawpna pana thungen tampi tak na sam in ah thungente in bang ci hiam cih leh, bum hi, bum lehsak in ci mawk e thungente. Tua thungente zong kua hi peuhmah, ei pawlte hi lai ei. Kei zong ka heh suak lo, nu tua thungen kua ngen lian, ei pawlte hi, innsung lutsak nawn lo. Tua bum khawng tawh ei kisai lo ci lian e, kei zong heh lua. Tua thungente innsung lutsak lo. Ka nu tung heh, ka nu tung nawn a heh phial e. Nu aw, ei pen bum a zang dingte hi lo, bum leh dingte hi lo ci. Ka nu lah leh nuam lo, ta mah dam nuam lo, thuak lah lo hi ca. Nu aw, tawmvei na ngak in, Pasian maipha zong khawm lai ding hiang ci kai ve. Tua pana ka nu pen lungkham lua, a cih nading thei lo. Zangkong tungsuk zel, hoih thei tuan lo. Tua pana a tawptawp cianga Zangkong a tenah Paragute tawh kimuh cianga a lungtang huih pen bing pian ci e, a thau luai cianga a lungtang huih pen na thau pen a bing pian ci e, tua at kul ning ci. Ahi hanga tua bek zong hi lo, amah pen a lungkhamkham ahih cianga tua lunggimgim ahih ciang a tawpna pana bang ci ta hiam cih leh ka u i khiang na ngen inah ka u tawh na kithukim mai ta hi ve. Bum leh ding ciang na kithukim mawk e ka nu. Ta bum leh ding hing ci mawk. Kei zong na sawn nu. Bum leh lecin dam kha mah ni teh. Ahi hanginah na kha vangam tung lo ding hi ci kai ve. I biak Pasian hehsak lo ding hiang nu. A zenzen inah bum leh lo a na sih leh na sih ninah Topa hoihna teci pang ding hi ci kai ve. Ka nu pen bum leh leh dam kha mah ding hi. Bum a leh loh maninah tuninah si hi. I Topa Jesu hoih hi cinah teci pang ding hi ci ngiat kai ve ka nu kiangah. Ka nu zong lunggim lua ta, kei zong nu aw ci kap ngaungau. Bang hanga bum leh ding kumpite nihna a lian khatna sungah Ahijah kumpipa inn leitung nung pan kianah Baal kamsangte kiangah thu dong dinginah a sawl cianginah Pasian heh lo mahmah inah mual tungah Elijah sawl inah Baal kamsangte kiangah a dong ding, thu dong dingte khawlsak inah kileu lam manlang takin cianginah Pasian in hih natna tawh na si ding uh hi ci hi nu. Tuninah na damsa in na kha it zaw in na si le nuam ding hi, nuam zaw lai ding hi ci kai ve. Ka nu ka it loh nai lo, it mahmah. Ahi hanga ka nu pen dam thei lo hi ciangin a dam nuam lua, haksa sa lua. Tua pan a tawptawpna a bang ci mawk hiam cih leh, bang vaikhak ta hiam cih leh, ta aw, Nang pen hong muang mahmah in, na naute na panta in, kei pen ciah in ah khua na pa tawh ka lupna munah gui awk ding ci mawk. Kei zong kap ngeungeu, nu, tawmvei hong ngak lai in Pasian kiang kiko lai ning ci. Kap ngeungeu. Nu aw, tua bang ngaihsun peuhmah ken, kong ngenngen ve, na nuntakna, na pumpi sa in na kha pammaih zaw hi. Ka nu kiangah ngen ngeungeu. Tua pana kei zong Pasian maipha zong tua leh ka nu pen tua laitaka a sanggamte khat bangin na panpih zaw lai in bum leh ding, kei zong heh lo, kei sanggam nu, no na mai zum lo maw, Pasian nasem hi lo maw ci tawng ziahziah lai. Tua pana ka nu in bum hong leh nawn lo in ah, ahi hangin ah Zangkong ah zato khat kiat ding ci-in ah hong paisuk. Tua pana nipi ni khat ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, nipi ni kikhop tuah ciangin ah innkuan thu ngen khop, tua pana kei ka lungkim zo lo hi manin ah inn nuai ka khan ah tuaksuk. Bok lel, khukdin suk in ah tua pana thu ngen. Tua pana boksuk, thu ngen. A tawpna pana thu ngen thei nawn lo, ka kam pen kisat ziahziah, kisat ziahziah. Tua pana ka lungsim ah za a za lawnna ngah, na nu dam ding hi ci ngah lian e. Aw ka zak hong Pasian kiang pana theihsakna mahmah tel lian ka hih ciang kei zong nuam lua ding to. Phone, ka nu phone call pah lian, nu, i Topan nang hong damsak zo hi ci kai ve. Amen. Amen. Tua pana ka nu in ah, ta, ko tun hotel pan siavuante kiangah a pai ding hi ta ci. Nu, pai nawn ken, dam ta te ka cih leh ka nu in, ta, ka dam leh zong siavuante tung pan a damna phi za nuam ing ci. Ka nu leh ka nupi pai, nu na ngak ding hi. Zato na kilah man ciang phone call ding hi. Tua ahih manin ihmu lo in na ngak ding hi ci in ah kei zong ka nu ngak lian. Ka nu zato pai in ah siavuante na na vel, ultrasound khong na zah in tua leh na natna om nawn lo ci mawk e. Ka nu in ah tua cih khit ciangin ah, tua cih khit ciangin ah siavuante in ah bang ci hiam cih leh, te kiangah ka nu in ah, tua leh ka zatang nek ding bek na dong lailai e. Siavuante, nang a dam khit nang bang zatang ne nuam na hiam ci. Ahi hangin ah i Topan damsak mah tuni dong tua natna ngah nawn lo mawk hi, ute naute. Tu-in ah Jesu nung ci taktak a i zuihna maw, ute naute, damsiangna kingah mawk hi. Thu dangdangte sangin ah Mate lian 11, Pasian gam le ama dikna zong masa un ci mawk hi. Tuni-in ah i zon dingin ah Pasian gam le ama dikna zong masa ding hi hang. Jesu nungzuihna maw khat veivei baih lo thei, ute naute. Ei mahmah zong i sanggamte tung panin ah thanem nading tampi tak kiza thei. Kei bang pen ka worship khawng ka makaih ciangah ka tawm mahmah, mi za mai, tul mai a makai bangah kei om lel. Bang hang hiam cih leh ken mi a phat hi lo, Pasian a phat ka hih ciangah mi tawm le tam le kisai lo, Pasian pen phat ziahziah lel. Tua hih ciangah pen lawmten hong cing kik zel le ka worship makaih dan khawng awng baba thei zel ka hih ciangah. Ahi hang ken phamawhsa sese lo, kei amau mai-ah amau a phat hi lo, kei Pasian phat ka hih ciang ka phatpa pen teltaka kizom ka hih mana, tua Pasian pen teltaka ka kizop lam tel lua ka hih mana, kei pen ka lungdam veve lel hi ve, ute naute. Tuni-in ah i uppa sawltak Paul in ah Timote khak nihna lian khatna sung, ahi hang ka uppa ka thei ci mai, i uppa thei a teltaka zui dingte hi, ute naute. Leitung pai bangah a khangto lo dingte, Rom a lian 10na sungah khat veivei ciangin ah leitungte pen pilna tawh khangto kha mah ding hi. Siamna tawh khangto kha mah ding hi. Khangnote aw, pilna tawh hong khangto un, siamna tawh hong khangto un, Jesu hong it semsem un. Tu-in ah i pawlpite i kisak theihpih ding khangnote hong hi ngiat ta un. Tu-in ah i pil i siamna i pawlpite i zat theih ding Jesu adingin a kizangkhia khangnote hong hi ngiat ta un. Nung in ah hih munah revival NAYC pan nong ciau ciangin ah kei pen zingsang nai 1 khit khawng ciang nasem ci-in ah, tua leh Facebook pan ah ka et leh sau lua mahmah, nai 5 le a lang bang phai ciang ken caw suk in ah, tua pan tha ngah lo in a pat pan en leuleu in ah, zingsang nai 1 le lang pan kei pen zingsang nai 6 le lang dong bang en zo zen kai ve. Tua nizan pen ihmu lo a no kikhopna kikhawm mawk kai ve te, ute naute. Tuni-in ah Kha Siangtho omna nuam mawk hi, ute naute. Kei bang pen ka tha nem pian ciang, ka tha nem khawng ciang pen no kiang pan tha na la lai hi. Nung in ah 2000 lawm Thangno tawh bang kiho kei kei, 2011 hih lai-ah conference khat na neih lai uh, Thangno tawh kiho in ah worship makai ding sam, kei zong pai sawm in ah vanleng lenmat khawng bang en khin ta, lei ta. Tua leh nunga teti kong pansa mah banga ka kal natna pen ka ki-at ding, tua kong pai ding pen ni nga ni, Sani, Nipi ahih ciang ni nih ni kal ki-at ding ka hih cianga ka hun pen ciat lo mahmah ahih ciang Thangno kiang hong telsiam in ciang ngen in ah hong pai thei lo. Ahi hangin ah tua na conference sung vua pen lamdang ka sak mahmah. Zia nau Piang Tawng in ah, Piang No in ah langsa in ah, om dan zong ka siam ta, thuak dan zong ka siam ta, hong makaih a hong hilh ka To Jesu ahi, a piangna khempeuh tung lungdam den. Tua langsak cianga pen aw Topa, nidang in ah ka nu i natna ka tuak lai in ah ka haksat lai kong kikoko hun in ah hih la tawh nong hehnem ve. Tuni-in ah hih kei zong kal ki-at ding ut lo lua Topa. Ka nu ki-at kul lo a damsakpa nangmah hi teh, ka kal zong dam ding hi ci-in ah ka lupna tung pan pulak kei pen tua kap ziahziah Pasian phat ziah ka khan sungah a lamdang taka ka kal ka ki-at ding ma deuh lianin ah ultrasound kizaih in ah John Hopkins te in ah na kal ah suang om nawn lo ci mawk. Siavuante in ah piang thei lo ding hi. Hih kal millimeter 12 bang a gol, khat pen 8, khat pen 12 gol, cita gol. Amau pen a neu bel pen ki-at thei ding. Kalisa tawh kap vui thei ding. A gol bel pen kikap vui thei lo, at ngiat kul. Na zut thak ciang paih tua tan, tua tan thuah ding cihna dongah a ti ciat tak ang hen. Ahi hangin ah tua nitakin ah ka lungsim khempeuh tawh Pasian maipha ka zon ciangin ah zato ka pai kik ciangin ah ka kal a suang khempeuh zong na om lo lel hi ve ute naute. Tuni-in ah i biak Jesu mai-ah maw ute naute, damna zong om hi ei, lungnopna zong om hi ei, suahtakna zong om hi ei. Ahi hangin ah tua Jesu pen lungsim takpi tawh thei a, lungsim takpi tawh i zot a kul hi ei ute naute. En pen khat veivei cianga nop i sak ciang phat ziau, i thadah ciang khawl zel cih tawh kingah lo hi ei Jesu nungzuihna. Eite pen kung dong a tai dingte ute naute. Nunglam in ah Sia Michael hong pai lai in ah a tangthu ngen khat pen ka thangah mahmah tawh tawm khat ngen nuam lai in ah Sadhu Sundar-Singh tangthu ngen ahi ve. Tua pa pen bangci bangin ah Jesu nung na zui hiam cih leh amau pen milim biakna, Sikh biakna pan a khangkhia hi. Mi tampi takte in ah Pasian bia dingin pai ciangin ah sum, gun le kham, seng tawh hong pai in ah biakinn ah Pasian a bia in ah a pa pen amah siampi ahih manin ah a pa hong pia uh hi, dawi in hong thoih uh hi. A pa in ah thu ngetsak mi tampite ciah ziahziah, amau pen hauh cita hau semsem, ahi hangin ah a tapa ii tungah lungnopna hong om lo mawk hi. A tapa in ah mi tampi takte in ka pa kiangah hong pai a, ka pa kiangah Pasian bia ding hong pai a, ahi hangin ah ken lungnopna nei thei lo, lungnopna taktak koi hong hiam ci-in ah hong zongkhia mawk hi ute naute. Lungnopna hong zong, i Khristian Lai Siangtho, Muslimte Lai Siangtho hong sim kawikawi, ahi hangin ah lungnopna mu thei lo. Ahi hangin ah a tawptawpna pan bang mu hiam cih leh Khristiante biakbiak Jesu hong challenge ding, hong sengkhawh ding ci-in ah hong kipan ta hi. Tua Jesu hong sengkhawh in ah, Jesu hong sam in ah a tawpna pan ah Jesu tawh taltang kituak hong kimuh ciangin amah pen a biakna, a pa biakna teng hong nusia dingin hong khentat ta hi. Lungnopna ngah thei lo, a lumlum, a kapkap, a geutau den pa in ah Jesu tawh hong kimuh ciangin ah lungdam in ah Pasian Jesu hong phat zo ta mawk hi ute naute. Tuni-in ah tua pa in ah bang hi lai hiam cih leh tua bangin ah a om ciangin ah a nu a pa kiangah, "Nu aw, pa aw, ka zonzon lungnopna tu-in ka mu ta hi," a cih ciangin ah a nu in, "Bang hiam na lungnopna?" "Khristiante biakbiak tua Jesu ka mu ta hi, tua nung ka zui ding hi," ci-in ah khentat mawk hi. A nu pen heh lua, a pa kiang ngen leh a pa heh lua, ngen ngam lo. "Ka ta aw, na pa in hong theih ma-in ah hih pen na kam pan pusuaksak nawn kei in. Nong hehpihna, na nu nong khualna tawh hong pusuaksak nawn kei in," ci mawk hi. Ahi hangin ah aman ah a nu a pa, a neih a lam, a gun le kham, a luah dingte sangin ah tua Jesu na teel zaw mawk hi. Amen. Tuni-in ah i kisaktheihna ding tua Jesu bek hi. Laphuak siampa in ah, "Kisaktheihna Jesu a ka nei, minthannate nei ta kei leng, ka bangkim hi, ka To Jesu. Tuate sangin Jesu hoih zaw hi." Amen. Amen. Tua hauhna, minthannate sangin aman Jesu na teel zaw hi ute naute. Tua Jesu hong teel ciangin haksatna nasia takin thuak ta hi. A pa in hong thei ta, a pa hong heh lua. Inn pan a hawlkhia ding hi ta. Tua panin ah hong vua, ngah tuan lo, a pano teng sam, amau Pasian thu a neih a lam ding, a luah ding teng ngen, nang in ah Khristiante biak Jesu na zuih kei leh hih teng a ngah ding hi teh. Tua pa in ah, "Ka pate, ka panote aw, hihte pen hoih mah hi, thupi mah hi, ahi hangin ah hihte sangin a thupi zaw ken Jesu na hi ing," ci mawk hi ute naute. Tuni-in ah Jesu nung a zui dingte a khentat dingte hi hang. Ei ut ciangciang tawh a zui dingte hi lo hi hang. Jesu kungdong, sawltak Paul in ah kungdong a tai dingte cih mah mun ah kungdong a tai ngiat dingte hi hang. Sadhu Sundar Singh in ah a nu a pa hong nusia in ah, a nu in ah a nusiat ding ni in ah a paikhiat ding ciang an lak, a tui lakah hu na kha hi. Ahi hangin ah tuate hong dawn ciang a gilongna hong gim, ahi hangin ah i biak Pasian na sisak tuan lo hi. Mi tampi takin Jesu a muhna dingin na zang mawk hi. Ute naute, tuni-in ah nang le kei zong i nu a thanem khat, i unau i sanggamte a thanem khat in ah Pasian kiang a puksa khat in ah Pasian kiang a tun zawhna ding khangnote zong i Topa nang zang nuam hi. Kei mahmah zong zang nuam hi. Amen. Amen. Tuni-in ah Topa nung citak taka zui ding hi hang. Amen. A tawpna lamah Lai Siangtho simna kong nei nuam lai a. Timote deninah kong simna munah. Timote nihna a lian 1na sungah, keima tung panin na zaksa a man thute zui inla, Khrist Jesu tawh i kipawlna hangin i ngah upna le itna thu ah kiptakin omin, eite sungah a hong teng Kha Siangtho in a hong ap thuhoihte limtakin kem ni. Amen. Amen. Tuninah i zuih upna, tua Jesu hoihtak kem dingte hi hang. Mite mai-ah limpha tangsak dingte hi hang. Khat veivei ciang na ka sak mahmah, mi tampi takte nah Pasian thu mite paikhialsak mawk hi. Mawhna na bawl kha hanginah tua Jesu itna lian lua hi maninah, na mabanah bangbang mawhna, mi that kha niteh, Jesu nial kha niteh, ahi hangin vangam tan kim niteh ci. Ahi hanginah Lai Siangtho nute naute, i zuih upna kiptak kem ning ci hi. Nunginah lawmte i siate khat tawh kinialinah bang ci hiam cihleh, no UPC te pen bang ngei a, gupna ngah tak lo vete, gupna tan kikkik ding khawngah a gente veng ci. Gupna pen tan kikkik ding a ko ngen kei ung. Ko pen a tan kikkik ding dingte hi lo a, kiptakah a zui ding, kung dong a tai dingte ken ci kai ve. Tua pana upna thu kinialnial le, tua pana bang ci hiam cihleh, hong nialnial sia cia kei zong thangpai ta kei cia, kei zong nial suk pah. Tua leh no siate nah thu na ngen ngen cianginah, zing ciangin mawh kha mah niteh, Pasian hong zuan kik pahpah in, ahi kei leh mi that kha mah niteh, Jesu na nial hanginah vantung gam pan Jesu na min hong phiat kenteh. Tua kam, tua zang den uh teh, no hell tun ding ken phamawhsak ing, na mipite tun ding ken pammaihsak ing ken ci kai ve. Bang hang hiam cih leh ute naute, tua lai-inah tua pa siapa i heh mahmah ding bang pau kai hiam cih leh, gupna tan thei lo ahih leh Topa Jesu inah, kei kong pai kik ding hi, mi siangthote la dingin kong pai kik ding hi ci ute naute. Tua leh Topa Jesu inah guta banginah kong pai kik ding hi ci hi. A mi siangthote a lak ni ciang a siangthote bek hong la ding hi ci. Tua leh Jesu inah tu laitakinah a mi siangthote la dingin hong pai henla, na vengnu zi, na vengpa zi, na vengpa i tanu tawh mawhna a tungah na om kemkam laitak Jesu hong pai leh, ka ta, kei mi siangthote la ding hong pai hi veng cinah nong kaito ding hiam ka cih leh hong heh maw kai ve. Heh kei in, tua dan a gen no siate tampi tak om hi ta ci kai ve ute naute. Eite pen tangtaka Jesu nung a zui dingte hi hang. Puk theihna ding om mah, ahi hangin a puk lo dingte hi hang. Pua puk theihna dingte sa Jesu sisan, Jesu i lam hong honsakna, ama vanglian a muang zaw dingte hi hang. Amen. Amen. Tuni-ah i Topa nung kiptaka zui dingte ute naute. Hih Timote khakna sungah bang ci lai hiam cih leh, lina bangah bang gen suk lai hiam cih leh, mite in thuman a ngaih nop loh hun, amaute deihna bek a zuih nop hun, amaute zak nop thute bek a gen ding sia a cial thuahthuah hun hong tung ding hi. Amaute in thuman thutak ngai nuam nawn loin thutang phuahtawm peuh ngaihsunpi in nei ding uh hi ci hi. Tuninah sia i pahtak mahmah zong pawlkhat om kha ding hi. Deninah sanggampa i cih mah banginah ka khuapihte zong pawlkhat pen Malaysia omte pen ei pawl a kikhawm lo mi tampi tak om, kei pen na sa lua. No bang hanga oneness khawng cin Trinity kiangah kikhawm cia tai zel e ken. Ken pen tuate vei cita vei. Na min mai uate phiat le lun bang cita ngial kai ve. Hun na ngau le ei kiang mah pai tangtang hun cin hanthawn zel kai ve. Eite pen mite kiangah nuam a sa dingte lo ute naute. Hih i upna maw Pasian kha thu tel taktak leng maw mite tawh nuam a sa khawm thei dingte hi lo a. Leitung thu le late a kikhawl thei mah ni a hianah tua Jesu phatna, tua Jesu thungetna kikhawl thei lo dingte hi hang ute naute. I tun nopna mun kibang lo mawk hi ute naute. Tuninah eite zaknop i ngaih dinginah i sia Jesu nungzuihna, Jesu thu, vantung gam thu bek ding hi ute naute. Tangtaka eite pai dingte hi hang. Gukna bangah simsuk lai ding bang kimu hiam cih leh, kei ka hih, sawltak Paul inah, kei ka hih leh Pasian biakna in hong kipiak ding hun hong tung ta hi. Hih leitung nuntakna ka nusiat ding hun hi ta hi. Kidemna ah hah ka tawpin ka hih khin a, a mong dongin ka tai khin a, upna thu khotakin len in ka zo khin hi ci ute naute. Kidemna kung dong ka tai khin ta hi ci. Sawltak Paul in ute naute, hih laite khong at laite in aman nuamsa mahmah at hiat lo hi. Rom kumpite, Italy gamah Rom kumpite na sawltak Paul pen Jesu thu, Jesu Pasian kha thu limtak a gen cianginah na maninah thah ding, a gawng a tan dinginah amah a meng a kithiah khin ta hi. Ahi hangin aman inah, ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi. Ama ding ka sepsa khempeuh tua ni tawp ni ciangin hong pia kik ding hi ci ute naute. Kidemna kung dong ka tai khin ta hi. Tangtakin ka tai hi ci mawk hi ute naute. Tuni-in ah leitung nopsakna tuamtuamte sangin ah aman Jesu adingin na thuak ngam in ah, lungkim takin ah na kipiakhek ngam mawk hi sawltak Paul in ah. Tua bek tham a nuai simsuk ciangin ah, thu a manin a khen Topa in tua ni ciangin kei a hong piak ding thuman lukhu ahi gualzawhna thaman in tu-in kei hong ngak nginge hi. Kei tung bekah hong pia ding hi lo a, ama hong pai kik ding itna tawh a ngakte khempeuh tungah zong a pia ding ahi hi. Sawltak Paul bek hi lo hi. Nang le kei zong Jesu cih banga zui a, thuman thutak tawh i nuntak le ni khat ni ciang i Topa in hong pia ding hi ute naute. Sawltak Paul maw, hih laite at laitakin ah a khete ah kol kibul hi, bual lengah kikoih hi. Ahi hangin aman Timote kiangah, aw Timote aw, lungdam tawntung in, i Topa sungah lungdam tawntung un. Leitung haksatnate, leitung gimnate, satnate, a thuaknate sangin aman tua Jesu na teel zaw in ah, tua Jesu sung bek mah lungnopna na mu veve lai hi ve ute naute. Hih leitungah haksatna tampi thuak kha mah ni. Ahi hangin ah tua Jesu nung i zuihna ni khat ni ciangin ah tua i lametna hi vangam, van khuapi dong zui tuang lam a zuite ahih manin ah lungnopna in hong ngak mawk hi ute naute. Ni khat ni ciangin ah nung in ah khatvei ka manga zan khat in ah ihmun ah mang man in ah ka manga bang mang man ka hiam cih leh, ka mang in ah kei pen dawngthawng dan khat ah om in ah, tua leh ka kim ka pam pan a huihpi hong nung ziahziah, huihpi hong nung ziahziah, inn khong kicim ziahziah, tua leh awging khat hong om in ah, lepchia tung ta ding, Jesu hong pai kik ding, mi siangthote la ding ci. Tua leh kei zong, nuai Topa ka ngakngak hi lo maw ci, kei pen vantung lam ngah awng ziahziah, diang ziahziah, Topa nangmah lungdamna tawh tu nong mu kha ta ding ka ngakngak, lungdam si nge maw ci. Tua leh ka ot ziahziah leh khanglo lian, nuai Topa ka mang ka tak hi zaw leh ut sin maw ci, ka tak a kap khe mawk ngop kha e. Ute naute, kei zong na sa lua, Topa tua ka tak hi zen le maw ci. Ahi hangin ah kei zong ka nu phone in ah, nu ken tua dan mang man in ah ka tak hi leh ka ut dan ka ci, ka nu in ah, ta, lepchia tung leh na sanggamte a pai nai lo ding zong om ci mawk e ka nu in ah. Kei zong, aw nu, na sa lua. Tua laitan bang phawk kha ka hiam cih leh vantung gam Jesu khephung ka tun ciangin ah, Jesu in ah, na sanggampa e, na sanggamnu e hong cih ding pen tua mahmah ken na sa ngaungau e. Hih leitung a maw ute naute, nung in ah stock a kah ziahziah, a paw ziahziah laitakin ah lawmte pen kikhawm khawng tuak leng stock vai bekbek kikum. Ken bang ci ka hiam cih leh, a hoih ciang khat kikum un, Pasian thu mah kikum ni ci-in ah, i heh phial tangial om e. Hih leitungah i gun i khamte maw, Jesu maipha i muh ciang en tuate keng kei ni ute naute. Jesu kiang i tun ciang maw, i ken dingin ah kha mangthang bek hi. Ama ding hih leitungah bang sem i hiam? Tuate bek i Topa in hong dong ding hi. Tua ciangin i kham lukhu ding hi ute naute. Hih leitung nate thupi masa kei ve ute naute. Ken na sa lua ute naute. Leitungah hau venvan, ahih kei leh ei ciang bek kikhual a, ei ciang bek i a ding i op ding i Topa in hong deih lo hi ute naute. Hih lai-a pawlpite te pen kong pahtan mahmah, mission khat, pawlpi khat kiphuan le pen, pawlpi khat a thak ding le kha mangthang gam miat kinawk le hih panin a piakheh nuam na om ziahziah uh pen ken angtang mahmah ing ute naute. Na sep maban hoih hong zom to in, sawltak Paul in ah a hoih sepna kidem un ci ute naute, hong kidemdem lai un. I pawlpi hong cidam semsem ding hi. Jesu maipha i zon semsem le i pawlpi hong cidam semsem ding hi. Thungetna tawh Jesu maipha i zonzon le i pawlpi hong cidam semsem ding hi ute naute. Eite hih leitung ciang bek a kingai kei hang, vantung gam dong a i Topa maipha mu dingte hi hang ute naute. Tua Jesu hong pai kik ciangin ah lametna tak tawh, itna tak tawh ama phat dingte hi hang ute naute. I vekpi in ah khatvei ding khawm to ni ute naute. Music tumteng pai phei un. Tuni-in ah Jesu nungzuihna kei bangah kisam ka hiam? Bang mun ah pukpuk kha ka hiam? Tuni-in ah Topa hong sittel in. David kumpi pan, Topa aw, ka sung lau, ka lungsim hong en in. Mawhtheihna, siattheihna om leh hong entel in ci hi ute naute. Topa, ka nusiat zawh lohna om leh nusiasak in ci ding a ute naute. Keimah bang ka nusiat zawh lohte Pasian kiang ka ap ciangin ah ka nusiat zawh tampi tak om hi ute naute. Tuni-in ah Jesu maipha i muh ciang kisuanna om het lo a mu ding ei Topa in hong deih hi. Jesu maipha i muh ciang maw ute naute, hih leitungah Jesu kihta in, Jesu lau in, Jesu zakta in, amah na it ngaungau leh vantungah lungdamna tak amah mu ding hi teh. Hih leitungah ut ut in ngamta in, na deihdeih na ngamta leh ni tawp ni ciang tua Jesu mai na mu ngam kei ding hi ute naute. I Topa kamciam bangin a khatvei ciang pai kik ding hi. Mangmuhna a lian 21na sungah kei ka hong pai kik ding hi ci hi. Hih leitung ama nungzui na haksatna i tuahnate ni khat ni ciang i kham lukhu ding hi ute naute. Tuni Topa zuan khawm ding hiam? Halleluiah, halleluiah. Oh. Hong naisa in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na pa si to nang a hing Topa, nang a hing Topa, na aw za zo ing, kei nong itna hong gen. Ahi hang upna tawh hong kahto ing. Ahi hang upna tawh hong kahto ing. Kong kinai zaw lai nuam hi. Hong naisak e. Hong naisak. Oh, thupha Topa, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na pang si. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh. Hong siangtho Topa, nangmah nong pai kik teh siangtho takin na musak ta in Topa. Na sem ding hong zang. Lungkia ngei loin lametna kim tawh. Lungkia ngei loin lametna tak tawh tua i Topa Jesu zui ni. Ei deihnate sisakin a Jesu deihna tawh nungta ni. Hey, halleluiah. Hong naisak e, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin na pang si. Na tokhom mai-ah tawlkhat sung bek mah. Na tokhom mai-ah tawlkhat sung bek. Thugen in kong khuk ding zong. Kong khuk ding. Lawmta bangin lungsim kum khawm in ah. Ka lung hong kha mahmah khawm. Ka lung hong kha mahmah. Hong naisak in Topa. Hong naisak in Topa, Topa. Na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah thupha Topa aw, nai takin tampi kisam hi. Tuni-in ah kha mangthang a dingin Topa'n nang hong deih hi. Kha mangthang tampi a tun ding ama kiangah tuni-in nang hong deih hi, ute naute. Oh, lungdam takin Topa maipha khawm ni. Lungdam takin a kuhdom len kuan ni, Topa kiang kuan ni. Topa na tate sawl in ah, i kisap thute hong gensak ahih manin Topa tungah lungdamna i ko hi. Topa in sagampa Kimsak le zong Sekhai le zong a lamdangin mailam hong zatsak semsem hen la, a tungah Kha Siangtho nasepna tatsak lo in a thakin meikuang bang kong kuangsak den ta hen. Topa hoih hi. Singlamteh pua dingin ei hong sawl a, a puakna hakkol pen ama hi mawk hi. Ka hakkol puak nuamin zang hi ci ahih manin ah tuni in ah Jesu in ah hong puaksak tua hakkol zang a nuam a, tua in gualzawhna hong tun hi. Tua ahih manin ah Topa lungdam ung ei, tuni in ah na manphate thuhoihte hong zasak in ah Topa na tate hong makaih na hih man nakpi takin ka lung uh dam hi. Aw Topa, zan tawh tung kem inla, Topa zingsang khuavakte zong nuam hong musak in. Tuzan pen Topa zan maimai hi lo dingin ko a dingin nangmah hopihna, nangmah aw ka zakna uh zan hong suaksak in. Nangmah hangin Topa ihmut nuam in ah, thathak tawh, tawldamna thak tawh hong phong inla, ka natnate mahmah zong a beina zan hong suaksak in. Zan ngeina tawh kibang lo dingin na tungah kong ki-ap ngiat uh hi. Zing ciang zong Topa biakpiakna hong neisak ding na hih man Topa biakpiaknate zong lawptak le nuamtak neisak inla. Halleluiah, halleluiah. Topa nangmah Kha Siangtho makaih in. Topa, zingsun ciangin ah Topa, nangma hopihna thak le nangma ompihna thak musak inla, na vangliatna tawh hong tuam inla, cinate damna, a hat lote hatna, a lungkhamte lungnop suahtakna, biakpiakna le phatna biakpiakna suak dingin zingsun zong na man thupha hong pia lai ta in. Topa, zing ciang lungdam kohna i zong vai khempeuh hong gualzawhpih a, nong thuahpih lai ding deih in. Hih thu khempeuh a nungta Jesu Khrist na min tawh apin thu kong ngen uh hi. Halleluiah, halleluiah. Thungen a kisap lai le thungen, na zom suak uh. Kikhak lo hi thungen.